Perkenalkan, nama saya Haikal Pratama, biasa dipanggil Haikal. Saya kelas 3C dan saya sekolah di SD Negeri 2 Kalianda. Hari ini saya akan mewawancarai ayah saya tentang merawat hewan dan tumbuhan. Bagaimana kabar ayah hari ini? Alhamdulillah baik. Jadi kita mulai aja ya wawancaranya. Ya, Ayah suka binatang tidak? ayah suka binatang. Ayah suka binatang apa? Ayah suka binatang kucing, ayam, burung. Apakah ayah punya hewan peliharaan? Punya Apa saja yang harus disiapkan jika ingin melawat burung? pertama yang kita siapkan kandangnya, terus makanannya, serta minumnya. Apa saja tips untuk merawat burung? Tipsnya, beri pakan yang cukup, minum yang cukup, dan terpapar dengan matahari. Oh ya, ayah jika ingin menanam pohon coklat apa saja yang harus disiapkan? Untuk penanam coklat, kita lihat sebelah sini. Ayah punya pohon coklat yang sudah ayah tanam. Pertama, yang kita siapkan media bibit coklat yang unggul, terus keduanya pupuk dan tanah yang subur. Terima kasih ayah sudah menjelaskan